Om Swastiastu. Titiang Agung Mantra, Bendésa Adat Umabian, Kecamatan Marga, Kabupaten Tabanan, sané kirang lebih majarak 45 menit saking Kota Denpasar. Secara geografis, Désa Adat Umabian dikelilingi antuk sawah lan sungai. Nika apisanan dados wates-wates karang désa adat. Total luasnyané 55 hektar. Secara kependudukan, ring Désa Adat Umabian wénten 135 KK. Wantah siki banjar. Pamiarsa sareng sami, sané mangkin jagi iring titiang malancaran ring désa adat titiang ring Umabian, utawi nureksa kegiatan-kegiatan sané prasida kalaksanayang manut ring dedauhan mungguing kawéntenan pandemik COVID-19 puniki. Pembentukan Satgas Gotong Royong COVID-19 puniki ring désa adat titiang sami madasar antuk spirit kebersamaan gotong royong. Sesuai dengan semangat taler semangat Trisakti Bung Karno. Berdikari secara politik, secara ekonomi, miwah secara sosial budaya. Nah, kemandirian dan gotong royong niki sané melakukan pencegahan lan penanganan kawéntenan pandemik COVID-19 puniki. Sampun kamargiang tugasnyané 2 bulan sampun mamargi ngantos mangkin. Kawéntenannyané wénten majaga utawi nureksa kawéntenan penduduk sané keluar maupun masuk ring wewidangan désa adat titiang iriki ring Désa Adat Umabian. Sami kawéntenan sosialisasi indik pencegahan COVID-19 punika, mangda nganggén masker, tetep berjaga jarak, tetep mencuci tangan, sané paling penting, sané nénten perlu mangda nénten medal. Sampun diaplikasikan ring kawéntenan Satgas COVID-19 ring désa adat titiang ring Umabian. Kawéntenan spirit gotong royong dalam melakukan pencegahan, penyemprotan desinfektan ke masing-masing rumah, taler sosialisasi indik kawéntenan supaya menggunakan masker, menjaga jarak, dan tetap melakukan pembatasan kegiatan masyarakat. Niki sangat penting sekali. Tiang ring désa adat taler ring bagian pencegahan puniki sané paling utama sampun kamargiang ring désa adat inggih punika pinunas ican. Tiang iriki sareng prajuru, watesan titiang ring prajuru taler para pemangku, sareng sami ngamargiang atur pakéling lan pinunas ican, ngamargiang taler wangsuh pada Ida Betara, inggih punika ring puseh désa, ring Balai Agung, taler ring Dalem Tungkub sesuunan sareng sami iriki ring Désa Adat Umabian. Santukan iraga puniki berhadapan dengan sesuatu yang tidak terlihat. Iraga wantah prasida melakukan pencegahan puniki mengikuti himbauan, anjuran saking pemerintah, pemerintah daerah, pemerintah pusat. Mangda iraga sareng sami secara kesehatan prasida aman. Mangda nénten iwang pamargi. Nggih, sapunika sané prasida aturin titiang ring pamiarsa Ratu Ida Dané sareng sami, dumugi pandemi COVID-19 puniki gelis sirna, gelis berakhir, mangdané Ratu Ida Dané sareng sami prasida berkunjung melali ke désa adat titiang ring Umabian. Ngiring berolahraga sareng sami. Puputang titiang antuk parama santi, Om Santi, Santi, Santi Om. Ada tangi Sang Hyang Jati Suara Murti, Sang Hyang Amangkurat.